Juon ej ba kakkobaba, juon ej ba kāālōt. Ekwe, kaṃṃoolol ri-pineneik juon, ri-pineneik juon. Im imaroñ kile tikōn raṇe bwe ren tok ippān rikaki eo iṃaan, kab president eo an community eo. Ilo kautiej bwe jeḷā rūtto rej ejako rūtto ro an ilo eklejia eo. Eṃōj, ilo kautiej koba president eo an community, koba tikōn raṇe ruo ḷọk, kab kọmat ṇe. Eo koṃ itok, kaarmej er rikaki eo iṃaan. Bwe en jab bwe amin make ṇa ije. Eḷap ṃōj ri-itok ilo koṃ ṇa ije, bōktok kōrā ro ippān, bwe ren bar jijet ippān ro ije. Erro itok ilo etan ri-pilen eo ad, bwe en jeḷā ke itok. Eo, ri-pilen naan ko ad ren itok wōt, ak unin kobatok in ad ej kōn ledik eo ej iṃaan, nejin rūtto ro ad, ajri ro ad ej iṃaan. Erro ar kōṇaan bwe kōjeañ erro wōnṃaanḷọk tok celebrate ruo iiō in an mour ilo laḷ in. Kaṃṃoolol Anij kake bwe ebar maroñ tōpar tok juon iiō. Āinwōt ad jeḷā ke ilo kar juon tōre ear ḷap naan in mej in, ekwe, jouj ad jab kōṃṃane kar lukkuun raan eo an. Jouj ad kōṃṃane ba ejjab āinwōt in jọteen in rainin. Im āinwōt aō ba, kaṃṃoolol tikōn rainin, tikōn eo kab president eo. Tikōn eo jema enaaj baj tok kab kọmat eo. Kọmat eo, emaroñ bar tok kajji. Im ke elōñ irooj im lerooj ro me jej jaje kajjien rainin im raar jibboñ. Āinwōt aō ba, iar kōpooj ñan rūtto ro aō, ak eḷap aer itok, rūkaki ro aō. Kaṃṃoolol vice chairman eo bwe emaroñ tok, kab president eo aō, president eo aō, vice president eo an community. Im kab tikōn ṇe. Kaṃṃoolol Anij kōn karōk kein an ñan kōj, āinwōt ad meḷeḷe ke kōj armej jej kōṃṃan ad pepe, ak Anij wōt karōk pepe otemjej im karōk ko an eṃṃan tata. Im jen wōnṃaanḷọk wōt im jar kiiō. Jen jar. Jej jerọwiwi ñan eok Anij ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan kōmij kobatok ippān doon ñan am keememej rainin an leddik in jibwin. Jibwin eo me etan. Kōjeañ ej aikuj in kōṃṃane juon bōlt eo an ad wōj ippān doon. Ekkar ñan aolep iien an ri bok en keemem, ej wāween eo rej kōṃṃane bōlt eo ṃoktata. Innām aṃ kōpooj ṃōñā ippān doon. Im ālikin, kajjojo program ko an kajjojo ro me rekōṇaan bwebwenato im kōṃṃan kōjak im kōṃṃan illu jabdewōt, ekwe, ālikin program ko. Ak kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane juon bōlt eo im kajjojo ippān band eo ad. Ad wōj ilo jọteen in rainin bwe en kōpeḷḷọk juon ad wōj bōlt eo itok, bōlt eo kōḷḷā an rainin. Ak kōjeañ jutak ippān doon im jen jino jān rikaki ro, tikōn ro, kọmat ro, naaj rūtto ro, naaj kōjwōj. President eo ad eñ ej jukjuk in pād in ad. Ej pād ippān ro ijin rainin, eñin ej maroñ ḷobo Jacob, ej president eo an ad wōj ilo jukjuk in pād in. Im ilo lotok jān ilikin Spokane, jān state in, jān Hawaii, bōlen kōtḷọk ilo Kile baaṃle in eḷaptata birthday girl in ṃool. Im kakkobaba kile ilo jọteen in. Im kile in kiin ej kōjeiki iien in im kaṃṃoolol etan an letok jidik iien aō bōktok naan in. Āinwōt kōjeraaṃṃan birthday girl in. Ilo etan ro kōjwōj otemjej me kōjwōj ar jutak ilo birthday eo. Kobaḷọk irooj im lerooj ro ad wōj ilo jukjuk in pād in. Im rūkaki irooj jemed kab jined ilo jukjuk in pād in barāinwōt, im eklejia ko kajjojo ad wōj ilo aelōñ in. Ḷaptata aḷap rein ad wōj, āinwōt rūtto rein me rej rūtto kōjmān ilo jukjuk in pād in. Im jejeḷā ke kōjwōj lukkuun jeraaṃṃan bwe kōjeañ ṃweiie kōn rūtto. Im ri pād in juon make ej kōjerbal naan in ke juon jukjuk in pād eo me elōñ aḷap ie, ak rūtto ie, bwe juon jukjuk in pād eo me ejeraaṃṃan. Im kōjeañ ilo jibboñ in, kōjeañ naaj compete ippān state kaṇe jet, bwe tōmak elōñ ad wōj aḷap, ebuñ ad wōj rūtto. Im kōjeañ lukkuun jeraaṃṃan kake. Ilo etan aolep, āinwōt rūtto rein kab rūkaki rein me rej jurake jerbal in an Anij jān eklejia kein kajjojo, ekwe koṃwōj ikōṇaan kakobaik koṃwōj aolep ilo juon wōt tōre ñan birthday girl im kōjwōj aṃ wōj naan in kōjeraaṃṃan ilo rainin. O, 2 iiō. Ekwe kaṃṃoolol Anij kōn 2 iiō. Lowaan 1 iiō ej 365 raan. Ekwe kōjeañ jab baj bwine wōt awa kaṇe. Ekwe ej jet iien ko me reḷḷap. Jejeḷā ke 1.7 kabuñjoon awa. Im aō kōṃṃan jān Mele, wōnṃaanḷọk wōt im kōjjeṃḷọk ilo raan. Eo, kwōjeḷā juon im juon. ajri in me aorōk ippād wōj. Eḷaptata ippān jikin in jiṃṃaan eo, jikin in jikin. Im ejjeḷọk naan eḷap, bōk ilo rikaki ro, opija ro, im aolepen member ro, eo, happy birthday ñan kwe. Im ejjeḷọk iien men jidik in raar wōj, ejjeḷọk eḷap ak jeraaṃṃan eo ñan eḷap in, kōnke elukkuun ājmour im eḷap aṃ likatūr. Kōnke elukkuun likatūr. Ekōṇaan kabōj im ḷakatūr. Men in wōt, tok kanooj in eṃṃool, koṃṃool. Eḷaññe ej bar kaṃṃoolol eklejia eo juon ilo Spokane, Spokane UCC ilo Tikōn eo kọmiti rein me raar kōnono ilo pād kōn naan ko reban raar kwaḷọk ñan kōj ilo jọteen. Koṃṃool, koṃṃool, Chairman Deacon Barbara. Ekwe, āinwōt aō kar ba, ṃoktaḷọk ke enaaj kar youth ilo tōre in an, kōnke leḷọk ro jinen eklejia in juon ad ilo ilo ad kobatok ñan ad celebrate birthday rainin an ajri in jibwid nejin Karkar ko jet. Im eḷap ad utiej ilo rainin ilo ad kobatok ippān barāinwōt jibwin in jiṃṃaan. Āinwōt ke jibwin ajri ej DRT, ekwe, kōttōpar eo ameañ, eñe ewōr jibwin ajri ej DRT, ak nejin, ekwe, DRT ej eṃṃan birthday eo an. Ekwe, kajjitōk ippān aolep DRT bwe koṃeañ en jouj im wōnṃaantak. Ijoṃ juon aō, ak ṇa eba. Ñe ejeñale koṃeañ wōnṃaantak im kaṃōṇōṇō rainin. Eṃṃool aō bar rej kōṇaan.